Sa kuya ang mga partner, yaon digdi si Engineer Joanner de Villa. Si Riman po an sa kuyang pag-iriba digdi sa information. Iyo man po si Aldrin Orlanda, yaon man si Ma'am Kayla Ligacion Valdez. Sa transmitter site, yaon duman si Engineer Felix Lagrimas. Si Riman po ang sa tuyang PSG duman, si Jimmy Guanzon. Ini man sa indong Kabicol Correction, Joey Habanalim, nag-iimbitar, abot kitang 11 o'clock in the morning. Kakagaling na po namin sa Lahoy Group of Islands, sa Gogon, Sitio Ginoohan, Oring, Asingata. Naghagad man po ko ng basketball court. Antimano po, inaprobo po ni Luigi. Kaya nakuha ko pong pasalamat na maray para po sa mga hobbies. Tang hobbies po, hindi mahilig po sa kawat ng basketball. Isang ano ko lang po, sinabi ko lang po na kailangan ko. Kailangan ko ng pera kasi wala kami, hindi makapagtrabaho. Siyempre man, gusto talaga namin na kami na po ang pupunta sa barangays, mga island barangays, para din nila kailangan magranido man sa Kapitolyo kung kayo po man ninda ng ka-ferty assistance. Nagdigdi po sina Luigi, may kaibanan man po sindang mga doktor na nag-check up po ding libre, tapos may tigtauman po sindang bagas para sa tawo po. Naghagad po akong tabang, kang naulagan po ako kang baging ulen, harong. Mayo man po kaya sir kaming hanap buhay natultol sa pandemya ngunyan. Kaya po ni minsan mayo man lamang kaming maibakal na materialis kang harong me. Pinapabot ko po sa mga tao Iglesia Carmoan, padangat kamo ni Luigi Villaferte. Napapahibingan po ko, nadabo ng magkakan. Ikungit ko nag-abot-abot ng magkakan. Dahil ko magkaya-kayang buhaton pag nagpapatok ko sa mga aki, abot ng magbuhat. Mr. Luigi, salamat po sa tabang mo sa muya na 5,000 dakula na po tabang ini sa muya. Sa totoo na po, dahil magpinakakapot kortang karuga niyo kadakol. Senior po ako, alagad ako kabakalta, sige kong utang ng bagas. Pagtawan makukan aki ko ning, sa kanon, maluto. Ini, ang pagtiyang kong kwarta, ibakal ko ning, ipakari ko sa harong ko, tanang tuturo kong uran. Ganoon ako magkahibig ko ng maginibo ko. Mapasalamat po kita sa satuyang bisita, tasindamata po rin biyaya sa satuya. Birang pasasalamat, parakpakan tamang po ya, si Sir Louis. Sa aming isip, basta tao, basta taga-Kamaring Sol, tatabangan ni. Yan po ang serbisyong ka-Fuerte. Mga tugang, welcome sa tuyang programa. Duman po sa mga kababayan ta na mga silver kansendang kumplian yung unyan daw nasa muya man ang pagpaabot ni happy birthday sa gabos na may kumplian nyo po ngunyan na aldaw. Sa mga Mr. and Mrs. man na celebrar kan sa endang wedding anniversary. Happy wedding anniversary po sa Indo Gabos.
magdanay man larudan na pagkamin ruutan, kanlambang mag-aragom, masakit po sa panahon na ining pandemic na makalamang katuwang sa imong buhay, sa paghanap buhay, sa pag-asikaso kan mga aki, sa pagdisponer ni na kwarta, lalo na pagkabanggi, dabas ang ngayang kataid sa igdaan, maghilot-hilot ka payo na nagkukulog, magharapula sa tulak na nagkukulog, maghilot-hilot sa mga tabay na inaatake ng rayuma. O kaya dapat sa mga mag-arago, padagos ang pagmamahalan. Saka dapat pirming ang pasensya, palawigon ano po. Pag ang mag-aragong kaya, nagpataraasan ng ihi. Bako itong ihi talaga, kundi itong pride. Pag mag-aragong magpatinraasan po ng pride, as in mayong magpakumbaba, ay suruwayan talaga yan. Kaya bintay manggiraray ang saro, pagkalayo ang saro tubig. Takon pareyo kalayo, pareyo nagmumurudahan, pareyo nangingirisog, sa kaanggutan, suruwayan po talaga yan. Mas maray na ang saro tubig, ang saro kalayo, pwedeng masigbo pa ang kalayo. Kaya pwedeng maghaloy ng mag-iribanan. Forever anak mag-arago, natatao magdara. Tapos kumbaga sa ano, ang pagpasensya, palawigon pa ano po. Bako man perfect kita gabos, kaya saro sa pinag-iiriwalang kan mag-aragom, enot, ang kwarta. Kung mayong pagkakan, kwartang pan na sustenir sa mga pangangaipuan, bayadan, talagang karambulan mag-agaw. Pandua ang selo, saro niyo sa buisit na maray sa mag-aragom, ang selos. Pag ipairal sa puso, isip kan mag-aragom, ang pagparasirilos, suruwayan ang tundagan suruwayan. Suway na ngaya ang pula sa puti. Maray kung sumister, masuway kan pula sa puti sa labahan, tama labanan ngayon. Pag kinurahawan ka ngayon ni Mrs. mong magsapna ka na, kurahawan mo man ngayon. Pirang takad! Yan. Tamasap na ngayon ko. Pwede man sa party kan Kainta, Barangay San Andres, Kainta, Rizal. Kan sarong aldaw pigi hihiling ko sa barita sa telebisyon, ang tubig duman nagmisto lang kulay pula. Pag una ko yun na niya ako na itong pelikula ni Moses, ano? Itong kulay tubig nagpula, saka binaak pa sa tubig dagat, binaak para makaagi lang sa mga tao. Ano? Dahil po palang to sa ano, nagkulay dugo o pula ang tubig ba duman sa partikan na Felix Subdivision, Barangay San Andres, Cainta, Rizal. Matapos pala na maghalo ang mga food color na ginigibo sa Katayda Factory sa lugar, naghalo sa tubig ba dahil sa makusog na oras. Tara dit si tao, ano dong ito nagkukulay pula. Pangyayari, ano. Palibasa ang mga tao ngunyan, garo permina sa nang handal. Ano daw po naging suna ni Presidente Duterte, kontintuman ka mo sa sayang ultimong suna. Na isabi daw si gusto nindong maaraman sa sayang pong mensahe, sa sayang diskurso, sa sayang mensahe, na kontento daw po kamo na itong mga gusto nindong ipasabot sa mga namamano ang Pilipino, yung manang gadawaan na sa iyang na ipasabot. O
or tibaad kung mamarka nindo mga piraman daw ang grado nindo kay Presidente Duterte. Sa iyang ika-6 na taon na pag-service sa mga Pilipino como pinakahalangkaw na opisyal kan sa tuya pong nasyon. Medyo na miss niya man si Vice President Lena Robredo. Nasaan na niya si BP Leni? Si BP Leni kaya pala nasa lang. Naka-online lang siya. Naka-Zoom. Dumang kaya gayo, so mga nakaralaog lang sa nag-attendir sa venue kansona ni Presidente Duterte. So mga fully vaccinated lang kayo. Kung naka first dose ka pa sana, dahil ka panalaog. Ang makatakot kung mag-lockdown na naman ang Pilipinas, dahil kaning Delta variant na yun eh. Ay nako, Diyos ko. Digdi nga ni sa Bicol Region na 41 ng bagong kaso, 20 recoveries. Ansaro, nagadan. Sa COVID-19, nai-rehistro sa Bicol Region. Malata suminampa na sa 20,719 ang total cases kan COVID-19 sa Bicol Region. Matapos madagdagan ng 41 ng panibagong kaso. Nakapag-rehistro ng pinakadagbang na bagong kaso ang probinsya kan Masbate na may 19 kung sa 13 digdi. Anhali sa Masbate City, 2 sa Banwaan kan Aroroy, asin Tigsaro, an mga Banwaan kan na Balod, Kataingan, Mandaon, asin San Jacinto. 16 na bagong kaso ang listaman sa Camarines Sur. Kung sa intulo ka ini, ali sa Naga City, Tigdorowa ang Banwaan kan Lagunoy, Magaraw, asin Nabuwa. Asin Tigsaro ang mga Banwaan kan na Bunbun, Bula, Calabanga, Goa, Lupi, Ocampo, asin man Pamplona. 2 bagong kaso man na nadagdag sa Albay na kapwa hali sa Daraga, 2 man sa Camarines Norte. Saro gikan man sa Banwaan kan Labo, asin saro man sa Banwaan kan Binson. 2 kaso man na i-rehistro sa Sorsogon na kapwa hali man sa Dunsol habang saro or zero positive case ang probinsya kan Catanduanes. Mientras tantong 20 bagong recoveries man ang nailista kung sa 19 kani ali sa Sorsogon asin saro sa Catanduanes kung kaya puminakol sa 16,675 ang total recovery sa COVID digdi sa Bicol. Puminakol na sa 786 ang mga nagkagaradan matapos madagdaganin saro na naman na bagong nagadan gikan sa probinsya kan Sorsogon. Katakod po kani, padagos pa mang girarayaan na pagirumdum kan Department of Health Bicol sa publiko na sundon ang bida solusyon plus sa COVID-19 para sa serbisyong salud sa Bicol noon. Bawal po walang face mask and face shield. I-sanitize ang mga kamot asin iwasan ang mga mataong lugar. Mag-distansya nin sarong metro, limitaran ang interaksyon asin iba pa, aramon ang totoong informasyon plus suportaran po ang approved na bakuna. Tapos magpabarakuna. Nga riga at least may panlaban ang sa tuyang hawak. Kung ang Delta variant ng ini, pagparalala sa Pilipinas, diba, magdeklara na naman ang gobyerno ni na lockdown.
Ay, grabe na naman ang perwisyo kan lockdown na yun. Sana dahil naman po mag-abot sa punto na ma-lockdown po ang sa tuya pong mga ansatuyang nasyon. Sa zona baga ni Presidente Duterte, sabi niya, when I assumed the presidency 5 years ago, dominant in my mind were dreams and visions of a better life for all Filipinos. I saw this as reachable through reforms, radical changes in both government's structure and mold of governance. Sa mga build program niya kaya, nahiling kong marayman talaga ang naging resulta. Tapos man naman, kung dahil lang kita po tinamaan kayo ng COVID-19 pandemic na niyo, diba daan Pilipinas aro sa may pinakamaray na ekonomiya sa Asia. Sabi niya, when I ran for the presidency, I just made the fundamental processes and strangely, you can count them by the fingers of your hand. And to offer free education, the universal health care, nandyan na po the fight against illegal drugs, criminality, and corruptions, and the development structure including free irrigation. Pero sa droga, medyo masakit na sakitan po ang presidente kan Pilipinas. Na itong pangako niyang 6 months lang na mauntok na, mawara na ang illegal drugs operation, ang droga, mahalin ang mga adik ng mga Pilipino na ibang inbilto sa drugs, ang iba mga tultol, ang iba takot sa droga, alagad nagwawarak pa manggiraray illegal drugs. May mga nababarita ang pakitang nagkakadarakop dahil po sa illegal na droga. Minsan pa ang mga pulis na nagsusunod sa war on drug kan presidente, minsan na hahadit man ta nakakasuhan pa. Takon ang mga pamilya po naghahagad ng hustisya, takon na baga sa baritang may nagagadan po sa paglaban kan mga suspect sa mga autoridad. Then sabi kang presidente, as I approach my terms end, I have less visions but more remembrances. But mine is not to second guess what might have been, but bear in response with urgency to unforeseen events as they unfold. Due to the brilliant programs, excellent work of our economic managers and extraordinary cooperation between the executive and legislative, our economy with the investors' confidence was poised to leapfrog into among the fastest growing economies until COVID-19 is stalled everything. Iyan kung mawara na po ang COVID sa kinabanan asin sa Pilipinas. Saka ito po dapat kutaan na mga opisyal kang gobernong na embulto sa korupsyon. Saro ito sa gusto kong madangog sa presidente. Kung ano lamang pinapereso, pinabalik sa kwartang kinurakot sa gobyerno, kung napatawan ng perpetual disqualification to hold any public office, itong mga nasautan na mga nagkapirang opisyal kang gobyerno na naimbelto sa korupsyon.
Magayon ang kuta na to, igwangani dyan sa rong senator na talagang gusto mag-re-elect for senator, gusto niyang maka-risback man. Ta siya baga nasahutan man na mayo pa man nga ning napapatunayan, pero dahil sa administrasyon kan Duterte, siya man na ipakulong. Kaya gusto ming madangog ko na itong mga nainot na mga na baretang naimbiltuman sa mga korupsyon na nagkapirang opisyal kang gobyerno, na sinasabing kung sa insa na ginamit ang nawawarang mga pundukan sa tuyang gobyerno kan sa indang ahensya, kung siya man ang suspect o responsable na nakakomitir ni na talagang pag malgastar o pag kurakot kan pira kan bayan, taan budget o pundo kan gobyerno, hali yan sa buwis kan sa tuya pong mga namamanwa ang Pilipino. Sabi ni Presidente, let me assure you that the government is committed to assist the private sector to regain the commercial vibrance of the country prior to the pandemic. And 5 years na ni have truly been challenging and humbling. Grabe talagang pagsubok man kung ano-ano na sa nangyayaring mga pagsubok sa administrasyon. Mga bagyong nag-aragi, nagrarapadong bagyo, pandemic, gera sa partikan Marawi. So maswerte man sa mga nagkataraan ng housing project duman, Sabi pa kang Presidente, I said will implement a human approach to development and governance in our people's welfare in the areas of health, pre-education, adequate food and housing, environmental protection and respect for the culture. Sana. I made it a priority to boost the moral of AFP, PNP, and other armed services. Totoo yan. Basta pinakusog niya po ang programa sa PNP, AFP. Dahil po nga ni kaning paglaban man kan sa tuya pong gobyerno sa mga insurgency, duman sa mga insurgency problem and ining mga terrorist group, Kaya alat daw tamaan na daw kita partner, na medyo makusugo ng aircon . Ang zona pati ni Presidente Duterte, pinakalawig ng zona niya ni. Ining ultimo niyang zona, garo nagduwang oras man labi. Kaya nga niya ako lawig man so naging zona kan sa tuya pong Presidente ka na dyan. Noy, naka-Facebook Live kita, Noy. Good morning sa mga Facebook Live viewers. May po. Good AM, pakigreet mo naman ako, birthday ko ngayon. Salamat po, Sir Lola Beth.
Ay, Lola Bet, good morning. Happy birthday. May Lolo Jess, may Lolo Bet. Bad, taga na buwak man si Lola Bet, ano. Kasi Lolo Jess, taga na buwak to ah. Good morning sa mga Facebook Live viewers ta. Si Irmanang Michelle, good morning po Sir Idol at kay Ate Joy at MM. And good morning po sa lahat na nakatune in sa programa. Siyempre, good morning man kay Irmanang Monica and Melanie sa Permian Nakawachi. Ang problema sa baha na dahil matapos-tapos ano po. Ang pinakaloy na problema po sa Pilipinas ang mga pagbaha. Lalo na sa parte kan Metro Manila, as iba pang lugar. Na dapat gayud pahiriwason ang mga culvert, box culvert, mga drainage sa kanal, padraga para ruman ang mga salog. Maiwasan ang mga drainage, mayor na mga drainage kanal o systems kan mga mayor na tinampo. Lalo na sa mga kasentruhing binabaraha. Ito yung nagkakagawa po ng pagkagupit. Nina makusog na pag-auran. Gulpian nagkakaderistroso. May nalalamos. May mga harong na nagkakagaraba, nadadanyusan. Inaagos kang tubig ba? May mga properties sa bihikulo. Nagkakadaramage. Mga tulay. At hindi pa pa. Saka dapat na ano po, mga flood control program, matawanan po ng priority kan gobyerno. Ang iba naglalaag ng mga pangsigop na ng tubig ba, no? Mga water pump na bagan, iba. Mga pumping station na nasasakitan po dahil sa mga nakabarang basura. Kaya po sa basura, pag nakabara na yan sa mga pumping station, maaari kaso lang magtaas ang tubig baha. Kaya ang tao dapat maging disiplinado po sa pagtapok basura. Magastos ang gobyerno kung perang bilyon para sa flood control program. Kaya lang ano daw nangyayari taday kayang makontrol ang tubig ba kan mga flood control na ini. Dahil po sa mga basura ini. Tapos para roman ang mga drainage. Kung pwede, mas mararo, mas mahiwas, masalakbang. Tangarig pong buwilong bulos ang mga tubig, uran, tubig baha. Kung ang mga tao lang igwagay disiplina po sa pagtapok basura, gabos, baka dahil kita bahaon. Sa kaya ni mga lintik man na ibang nasyon,
Garo nga ni nabanggit gayud ni Presidente Duterte sa zona niya itong basurang pinagdara sa Pilipinas, kumpirang barko kayo dito or naghako tapos mga container na ang mga laog palang basura tulong taon naka-stack sa Pilipinas bago na discover. Ano ning mga lintik man ning ibang mga nasyon na ginigibong basurahan po ang sa tuyang nasyon. Anong paggawa ninyo sa tuya? Sandad, sanitary landfill or dumping site kan mga basura nindang mga lintik sinda. Lalo na ning Canadang ini. Basura ninda, abo nindang singhoton, abo nindang parongon, mahiling, tagustong ipahatod digdi sa Pilipinas. Mga lintik na ini, mga demonyo. Dapat po ang lambang nasyon, dahil na po iluwas ninda sa indang basura, sa hindi naman lang. Mag-ibon paagi man sinda kung paano ang basura ninda. Itago man ninda, iligpit man ninda. Kung gibon basuran ang nasyon kan Pilipinas kan mga damuhong ito. Buisit. Kaya po kita lugod na nagsasapo ninda pagbaha, pagbarakan mga kanal, dahil kaya kan flood control na makontrol ang tubig baha dahil sa mga basurang nakabara. Ini man ang mga pasaway man na mayong disiplina sa pag-apon ng basura, dapat kung magkadarakop kan na mga autoridad, pamultahon or ikunkun sa kalabuso. Dapat kayo mahilig kita sa lambang munisipyo o syudad. Or may batas na ipasar ang mga oragon ng mga legislator ta na ang sisema na magtapok ng basura sa bakong tapukan o salang tapukan ng basura, pamultahon or ikunkun sa kalabuso. Ta nagiging kausa po kan pagbaha. Kaya disiplina po ang nadadapat. Lalo na itong mga naka-restar sa mga riverbank, sa mga pangpangkan na mga kadagatan. Saro pa yan, tubig sa dagat dapat malinig dahil pagparatapukan ng mga atikan tao. Gabos na mga establishmento, may negosyo man yan. Tapos ang sa endang comfort room, ang sa endang CR or dapat may sa diri mga septic tank, bakong pasiring sa tubig dagat ang mga waste materials, mga atikan tao, mga atikan mga piguhugas ninda. Dapat may sa diri man sindang bugtakan kayo ng mga septic tank. Bakong padaloy do yun ang sa endang mga ati. Hati nin hayop, hati nin tao. Hinugas sa hali sa tao, asin hayop. Di dapat pabuluson sa mga salog, asin sa mga dagat. Dapat ang mga oragon ta, asin madudunong tang mga legislador, magpasar nin enabling law or inaapod na bill o batas na mapadusa sa mga magibo kaning mga establishment owner, household owner, individual man, na makausakan pagkakontaminar nin tubig inumon, makausa nin pagkabarakan mga kanal, makausa na magkaigwa po nin maling sistema sa pagtapok nin human waste, animal waste, basura kan mga tao. Lalo na ngayon na pandemic, yun yung mga face mask, face shield, mga iringgilya, dapat igwa pong separated tapukan nin basura ang mga ini. Nangarig ka kung gusto ta talagang mamantinir po ang sa tuyang health, ang sa tuyang maray na salud. Dapat ang gobyerno magastos sa arog po kayo mga programa. Bakong gastusan ang mga walang kwentang mga gastusan, di ba? Tapos, ang mga barangay officials dapat maging marigmat man po. Magkaigwanin na ngipon sa mga babayular. Higpitan ta po ang sa tuyang mga kabarangay sa pagtapok ng basura. Dahil naman kita pwede magparasulo ng mga basura ta
garatak na ang ozone layer ta. Ilinganan ni pag tag-uran dapat tag-uran, tag-init. Si dapat na tag-init, tag-uran, baraliktad na. Dahil kan climate change. Kaya itong mga pasaway na taong mali-mali kung magtapon ng basura sa senda pong mga lugar dapat padusahan. Dapat po magkaigwa po ng kamot na batbat o kamay na bakal para madisiplina ang mga lukutoy na mga namamanwaan. Kaya po kay puan man ang tabang digdi kanibang mga ahensya kang gobyerno, arog kan Department of Interior and Local Government, para po manduan ninda para manduan po ninda ang mga barangay chairman o punong barangay na manginutan sa pagdisiplina sa mga residente na nagtatapok kan sa indang mga basura sa mga estero, asin man po sa mga salog or sa kadagatan. Takon magigibo po ini, baka in kaso masolusyonan po ang problema sa baha na dahil po natatapos-tapos ang problema sa baha sa nasyon kan Pilipinas. Ilinganin doon ibang nasyon tabi na barha naman. Sir Joey, why is that before an ordinary citizens like me have to secure NBI clearance, police clearance before I can get a decent job? On the other hand, they allow politicians to run for public office even though they have pending cases in court. Public office is a public trust. Definitely po, tama ka. Public office is a public trust. Kaya dapat may mga kasong kandidato, bawalan mo na gayud na kundi iyan ang pigano ta, kundi may mga pending case an iba pero nakakapag kandidato pa manggiraray. Pero depende po yan sa COMELEC kayo kung ano ang mga sistema ninda dyan, kung ano mananggad, ano mga may ano yan na igwa mananggad na gaano ang mga tao baga, mga Pilipino, sabi ni Duterte, anggot na naman siya duman sa mga public offices na naaabala po ini pong pagkuanin mga kung may mga katuyuhan ang publiko sa mga ahensya o opisina kang gobyerno, dapat dahil pagparaabalahon. May bako man po gabos na ahensya kang gobyerno, madadaramoan sa imong mga katuyuhan na mga transaksyon. Aro kaning NBI, aro kang pagkuaning passport, pagkuaning may mga ahensya po kang gobyerno mahalat kaning bulan. Pwedeng through mail, makuamo ang passport mo or an NBI clearance mo bago ka pa maka-abroad or makahanap ng trabaho. Magastos ka sa decenteng hanap buhay. Grabe ba kang sakit? Samantalang ang iba, denggayo na sasakitan. Pero, dahil bakong gabos na mga ahensya kan gobyerno, sabi ni Presidente, dapat dahil abalahon ang mga namamanawaan sa mga transaksyon ninda sa tuya pong mga ahensya o opisina kan gobyerno. Sabi ko na nga ni, ini ng pagkuakan NBI clearance, pagkuaning passport, bako ining sarong aldaw, madaramo na. Kung nagkuakalig di sa probinsya, itatransmit pa yan sa Manila, sa head office ninda. Dangan ibabalik kung na mayo kang problema, saka mo lang makukua. Pwedeng mail, through mail, or through pick up.
nasa imong clearance. Kaya bako man gabos sarog kaya na ayon sa kang gobyerno makukuha mo. Maray kung barangay clearance gayud pwede. Kung makuha kang sidula pwede yan. Kung makuha ka naman mayor's permit, kaya kung manggirare requirements. Dahil man basta madara ang mayor's permit mo sa sarong aldaw, kung dahil nag-agi sa mga inspection ka na man iba-ibang departamento o division or opisina, bago ka marilisan ng business permit or mayor's permit. Kaya minsan igwa man kaya gayud na siguro dapat mga transaksyon na dahil dapat abalahon, hindi dahil man dapat abalahon kang gobyerno. Pero ito talagang mga bagay na dahil mo basta madadara sa sarong ralakawan lang, magparupasensya man po kita. Tama o dahil? Ay, si Joter kayo din ng tersenyo. Joter, good morning. Salamat sa ano mo. Sabi niya, Sir Joey, why is that before an ordinary citizens like me have to secure NBI clearance, police clearance before I can get a decent job? On the other hand, they allow politicians to run for public office even though they have pending cases in court. Public office is a public trust. Tama man agad, may punto ka man po dyan. Takitang mga namamanuaan, ordinaryong namamanuaan na mahanap ng trabaho para magkaigwaman kitang disinting tahanap buhay. Kaipuan mo ng court clearance, kaipuan mong NBI clearance, police clearance, barangay clearance, ano pa daw na clearance? Anahanapon sa imo kan na employment or employer, ano? Birth certificate mo, sidula, transcript of record, diploma, application letter, personal biodata, ano pa? Ano pang gagastusan kan sarong ordinaryong namamanuan sa pag-secure nin pag-provide nin mga clearances and requirements before na maisa lang sa inaapod na interview. Sa interview na naman dahil ka pa nakakasiguro. Ako kahit ito nga experience ako ka nag-apply akong ahente sa dakol man akong in-apply ng mga maging ahente ako. Aliba, itong Suprafids na sana. Naging salesman ako dyan, nalawig man na panahon. Mga kakompetensya ako kato, may mga atenista, may mga graduado sa alangkaw na mga universidad. Samantalang ako, undergraduate pa sa bakong gayong sikat na eskwilan pa. Pero niya ako nakalaog, si iba dai. Diskarte siya na talaga yan minsan, ano. Dinaog ko man sinda siguro sa interview. Napagayon ko magad si mga simbag ko. Kung nalimbawa ngaya, may company ako itong pig-applyan. Nalimbawa ngaya, matinda kita nin chinilas. Ang produkto ta chinilas. O si tatangruan mo, ang bitis, garo na designing sak. Sa ang bitis ngayon kan tatangruan mo, garo na ngaya bitis nin na luya o laya. Ang laya ba? Pasanga-sanga. Kunan. Ay niya ako, sir, gumibo kita ng design na chinilas na suited man, panglayaman na chinilas ang design. Ay, ito na pangirit. So, nag-interview ako, pasado ka na ngayon. Pero po, ang sabi digdi, kan 0909-823-7024, in the other hand, they allow politicians to run for public office even though they have pending cases in court. Public office is a public trust. Sa bagay tama man ang ganda, no? Public office is a public trust. Kaya dapat public elected officials and appointed officials, even a simple employee of the government agency and other offices, they should always be a model, and they should always act as a model. The way he or she talk, sa pagining pagtaram, sa pagining paghiro-hiro, sa pagining paglakaw or itong sa
tratar sa publiko, dawa ini pong sa pagtaram na sana. Ta minsan, mamamasdan mo man ang mga politiko na talagang mapagpakumbaba. Igwaman itong talagang kumbaga sa ano, makukulgang ka. Igwaman itong dahil ko nagaparagirong pero bako man mumong. Pero wabo ning stress sa madaling sabi. Pero yun na nga yan, dapat magsirbinin mas pinakalangkaw na serbisyo sa publiko. An si man na nailihir na opisyal kang gobyerno. Pero yun yung sabing, kung may pending case, pwede pa daw makapag-file kan sa indang certificate of candidacy sa court, sa COMELEC. Yan ang dapat malinawan sa COMELEC. Dahil kung gayo na ano kaya yan kung ano yan, pwede? Pwede ba na tanggapin ang COC? Kung an sarong makandidato ngaya agko ki pending case or kaso na inaatubang. Taan ex-convict nga ni garod day na yan pwede na magkandidato. Mas lalo na gawin itong may pigatubang na kaso. Anong sa iling mo kayan, Joter? Pwede o dae? Pwede ba magkandidato ang isang ex-convict? O ang may pending case. Yan. Kasi public office is a public trust. Pero sa iling ko man, depende na lang yan. Kung may diskriminasyon, umayo. Or kung nadepende man po kayan sa COMELEC, tapig bubusi-si maninda yan. Bilinaw ta daw yan sa COMELEC pag naka-interview kita sa COMELEC. Kung ano ang mga rights. Kung halimbawa may kaso o ex-convict o na pwede magkandidato dahil na. A civil right task removing barriers to employment of ex-convict. Para lawig kayo mga explanation, Mag-research daw ako sa ibang oras. Bino mga tugang, sabi po ni Presidente Duterte, lockdown, inilutang ni Duterte pag lumubha ang sitwasyon sa Delta variant. Yan. Inilutang po ni Presidente Duterte ang posibilidad magpautob din lockdown arog ka itong mga enot na panahon kan magkaigwanin kaso na kan COVID-19 kung magiging malala ang sitwasyon dahil sa Delta variant. Dahil po sa iyang State of the Nation Address, kasudma, binanggit kang Presidente na naglalaom siyang dahin na po malala ang kaso kan Delta variant dahil kung mangyayari ni po, kinakaipuan niyang maging istrikto.
pa-lockdown na naman ang aaboton taga iniyo. Kaya hindi lang. Sana dahil na po mangyari ang lockdown na ini. Tanamati na po ang magkaigwa po ng lockdown. Grabe po bagang kamunduan ng satuyang namamatian. At kasakitan sa buhay. Kaya sana man, dahil na mag-abot sa puntong mag-lockdown pa ang presidente. Dahil sa pag laog ka ining Delta variant na ini. Pero ini pong droga, korupsyon, yaon pa man po pag-agraray, sabi ni President. Inako po ni President Duterte sa iyang huring State of the Nation address na nagatitinir pa mang graray na problema about sa illegal na droga, asin man korupsyon. Maski pautob naman po nin mga reforma sa gobyerno. Sabi sa text ni 0909-823-7024, the states that unless otherwise proven beyond reasonable doubt, but if you're decent enough, pahinsa. The states that unless otherwise proven beyond reasonable doubt, but if you're decent enough, you not your personal interest. Yan ang importante. Naan ibitaran kan mga naiilihir na mga opisyal kang gobyerno ang sa indang personal na interest. Lalo na kung ansarong opisyal kang gobyerno ilihido, mainbilto pa sa negosyo. Halimbawa, ako na sana. Halimbawa, ako lang. Halimbawa, ako sarong ilihidong opisyal kang gobyerno. Mahilig man ako sa negosyo. Sige man akong imbitar ni mga investors na ang magiging kasosyo. Ako ang hadi sa lugar na ni. Halimbawa, yaon ako sa lugar kan Bisaya. Ako halimbawa, sarong mayor, sarong munisipyo sa Bisaya, ay mahilig nga ako sa negosyong mayor, halimbawa, o kung ano pang posisyon. Sige kung pang-invite ng mga investors, magnegosyo ka digdi sa ko. Magnegosyo kayo. Hati tayo sa puhunan, kasosyo mo na ako. Or, yung establishment na yon, pag-aari ko na at yung negosyong yon, negosyo ko na rin. So, dapat ang mga arog kaniyo na mga naiilihir na opisyal kang gobyerno, lalo na kung may halangkaw man na pwesto, dapat i-imbilto sa negosyoan sa diri. Pabilohon na sa mga investor, sa mga kababayan niya, yung mag-nirenegosyo na dyan. Tamaluas kayan ang inaapod na personal interest or self-interest na ginamit ang sa indang poder para sa personal na interest na magkaigwa po ng negosyo. Nagiging kakompetensya palugod kan mga negosyante. So nailihir nindong opisyal kang gobyerno. Ay ano na tayo, Diyos ko. Delikadis. Joter. Itong sarong mo, nasasakitan ako kaning assignment mong ini Kung mga may pending case, nakakapag kandidato or depende kita sa lay sa COMELEC kung kadaklan man kaya bagang nakakakandidato maman mga kaso, maman mga pending case gayon.
Pero po, ang problema sa illegal na droga, korupsyon, sabi ni Presidente Duterte, problema pa manggiraray mo niyan. Oh, sabi na itong sabi ni Duterte 6 months lang, wala nang droga. 6 months lang gayon, wala nang koruptong opisyal kang gobyerno. Ay, inda tayo, Diyos ko. Kung di man kaya mangurakot po ang iba, ano man ang itataw sa naghahagad na tao. Alangan naman ang sweldo kan mga ilidong opisyal, bako man kayo lakula. Masara lang ka pa ang sweldo ka ng mga direktor, saka mga sekretary kayo, anong apod ka mga direktor ka na mga ibang ahensya kang gobyerno, masara lang ka pang sweldo ka yan, mga yan eh. Yan yung mga sa government owned and control corporation, ang mga iba dyan, masara lang ka pang sweldo. Kaysa sa mga elected official. Eh, ibaan mga yaon sa mga mas halangkaw ang sweldo ng mga opisyal kang gobyerno na man mga naghaharagad ng tabang. Alagad ito lugod na mga elected official magpuon sa barangay kagawad, punong barangay, mga councilor, vice mayor, mayor, pataas sa governor, congressman, pataas sa presidente. Iyo ang hinaharagada ng tabang kan mga tios sa pinakang tios na mga namamanawaan. Ta iyo man an sa endang pananarigan, as in pinagkakakuanan po nin na tabang. Kaya sabi ka ni Babay, pero po bakong gabos ng mga elected official naiimbilto sa arog po kayan. Daiman po. Pero sabi ko na nga ni, kung si Presidente nagtutubod na ang korupsyon sa Pilipinas, yaon pa manggiraray, problema pa manggiraray, por medyo po nga ni yan sa halimbawa, ako na naman, mayor sa sarong lugar, sa Bisaya o sa Mindanao, sige nga agad tabang sa kuya ang mga tao. Kung ang sweldo ko sa naman na 80,000 halimbawa kada bulan, yung man ang pagparapanao ko, paano naman ang pamilya ko, di ba? May mahagad ning may maaki ngayon si Agum. Although ang nagpasiram-siram, sumister. Alagad sumisis na maaki, mayang pambayad sa partira o sa doktor o sa ospital o sa lying-in, anagada ning pambayad, ang mayor o ang gobernador o ang congressman o ang kapitan. Na ang mga sweldo ka ni mga tadol sa raman, kung dakulon pala na maaraki, asin mahagad nin pambayad sa ospital, manganganaan man mga ibang elected official. May nagadanan, mayong pambakal kabaong, umahagad na naman sa ilidong opisyal ng tabang, pambakal ng kabaong. Maraming kabaong niyan, kung barato, lala pa kamahal. So naghihilang, mahagad na naman sa ilidong opisyal ng pambakal bulong, pambayad sa ospital. Nagkasuwayan si Mag-Ago, mayo ng kakakanon si pamilya. Sumisis, nagdumana sa opisina kan ilidong opisyal kang gobyerno. Mahagad tabang ng kwarta tamayo man po ngayong pigwalat lamang si Agum ko. Nagkasuwayan nga kami, nagkadisbagan nga kami. Nagdiskutir nga kami. Ma-abroad so aki, mayong pampliti, pa Manila, kulang si pambayad sa plane ticket. Yao na naman ki mayor. Yao na naman ki gobernador, ki congressman, hagad tabang sa tao. Kaya, paano niyan? Sige sa nang mayo talaga katapusan ang korupsyon dahil kadakol ang maharagad ng tabang sa mga elected official. Para sa kuya lang ini po, masimpil man ang katotohanan, pero po tama si President Duterte. Ang problema sa droga, problema sa korupsyon, dahil niya na-resolveran. Dahil niya kaya yan pati. Aram yan kan publiko, masakit yan resolveran. Pero ang droga, posible ko na ang drogang mawara talaga.
Kung nagkakasararo lang ang mga tao, kung nagkakasararo ang mga autoridad, asin ang satuya mga opisyalis di gobyerno, na dahil na kaya talaga palaugon ang droga sa Pilipinas, pwedeng mangyari yan. Alagad, may mga nabubuhay sa droga. Pero, dawa may nagyayaman sa droga, may nagkakakwarta sa droga, may nakakapay man po sa droga. Illegal na droga, nakakakapay po yan, nakakaraot yan sa mekanismo kansarong tao. Oy, ang grupo ni Governor Mix Villafuerte mga tugang, malibot dyan sa nagkapirang barangay sa Nabuac, Camarines Sur, para po manaoning ayuda, bagas, asin dakol pang ibang mga pinagtataon niyang ayuda maantabang sa mga nangangaipuantang mga kababayan, bako sa nasa Rinconada, kundi sa bilog na probinsya po ng Camarines Sur. Governor Mix Villafuerte mga tugang nagbisita sa Banwang Kanbuhi para magdaranin na tabang, maghatod nin assistance and food assistance sa program sa mga residentes duman sa Banwang po Kanbuhi, Camarines Sur. O kaya ngayon na pandemya, bako lang pong health programs ang mahalaga. Priority rin natin ang pagkain at pangkabuhayan ng bawat pamilya. Sabi po yan ni Governor Mix Villafuerte. Igwa po siyang COVID update, ipadangog ko daw sa endo po ang COVID-19 update and livelihood program ni Govmigs Villafuerte. Ano po? Sabi daw, iano ko daw lugod, ipadangog ko sa sutuyang mga parantabay. Ining ano ni Govmigs. Ining update niya sa tuyang mga parantabay tangarig at least iyo ko daw muna yan, ininang ilaw ko. Swerte po ng probinsya ng Camarines Sur na bumabati sa lahat ng nanonood at nakikinig. Una po, syempre, nagpapasalamat kami ni Rachel sa lahat po ng bumati sa amin ng congratulations nung nalaman po nila na kami last week ay sa wakas kinasal na. Since last year pa po ang aming marriage license, since last year pa ang aming mga marriage consultation at marami pang iba, dahil ang katotohanan, July 2020 pa po dapat talaga kami kinasal. Pero because of COVID, na-delay, na-postpone hanggang last week, nag-isip kami, nasa atin na lahat ng requirements, in love naman tayo sa isa't isa, why not do it once and for all? So kami po nagpapasalamat kay Chief Justice Esmundo, kay Justice Garland, at pinayagan po kami magpakasal sa Korte Suprema. Very intimate po ang nangyari. Wala pa ata kaming 10, very close family lang po ang pinayagan. And ang kagandahan, kasal na po ang sa inyong lingkod. So maraming salamat muli sa lahat ng bumati. Next year po, nagpaplano kami ni Rachel na magkaroon ng church wedding dahil talagang na-miss po namin ang aming pamilya at napakaraming mga kaibigan. So next year, siguro pag kumalma ang COVID, iimbitahan po namin kayong lahat. Iba na talaga ang buhay kasal dahil sa Supreme Court, sa tapat ni Chief Justice, we said our vows, nangako sa isa't isa na gagawin ng lahat para alagaan at mahalin bilang husband
bilang wife si Rachel. Kaya bilang isang husband ngayon, iba na po ang pakiramdam ko. Mga dati namang na hindi ko ginagawa, ngayon kailangan na. Kaya sa mga nag-iisip po, kung kayo magpapakasal ba, jump the leap of faith. Ang advice ko po sa inyo bilang bagong kasal, isip-isip. Dahil dati naman hindi ako nag-uugos ng pinggan. Ngayon, bilang husband, ito na talaga. Kaya isip-isip. Joke lang. So, muli, sa paalala sa lahat talaga na nag-iisip, kung talagang you will finally get married, isip na po kayo. Kasi ganito na po ang mga mapapala po ninyo. Joke lang. Isa rin po magandang balita ngayon, basado sa rekomendasyon ng Bicol IATF, ang probinsya ng Camarines Sur ay kanilang kinlasify bilang isang low-risk province na manunungkod sa COVID-19. Kaya ang CAMSUR ngayon ay MGCQ. Tuloy-tuloy po ang ating vaccination program as we speak right now. Halos 70,000 na po na tao ang ating nabakunahan province-wide at tuloy-tuloy everyday sa priority list na inilatag ng IATF, which is A1 to A4. Lalong-lalo na po yung mga senior citizen and yung mga meron pong comorbidities. Ako rin po nagpapasalamat sa mga BHW. Atin po yung tinipon kada banwaan sa probinsya ng Camarines Sur para magbigay konting tulong dahil alam naman po natin ang sipag at sakripisyo ng ating mga BHW in Camarines Sur. Salamat po mga manay. Of course, ang ating tinrabaho na Sustainable Livelihood Program mula po sa DSWD, atin rin pong naibigay sa iba't ibang parte ng Camarines Sur Phase 1. Yung mga micro, small na enterprises, yung mga negosyo, binigyan po ng financial assistance na 4,000 to up to 15,000 pesos para po dagdag puhunan sa kanilang mga negosyo. Pag ako po naniniwala na pagtulungan po natin ng mga micro, small, medium enterprises, mabubuhay muli ang ekonomiya ng ating probinsya. Pag mabuhay ang ekonomiya, aasenso ang taong bayan. Kaya tulungan po tayo. So ako muli, nagpapasalamat sa DSWD sa inyo pong pagmalasakit at payaba sa probinsya ng Camarines Sur. Alam po namin na buong Pilipinas ang tinutulungan po ninyo, pero isa sa mga pilot beneficiaries ang CAMSUR dahil syempre hindi po tayo nagpabaya. Kaming dalawa po ni Kong Elray, nilakad po natin ang pondo para po mangyari po ito. So muli, salamat sa DSWD. Mga tukang Dito kami ngayon sa isa sa mga beneficiaries ng Sustainable Livelihood Program, si Manoy. Isa po sa mga favorite na pansit kinalas sa Iriga City. Jolly Bukaw. Manoy, congrats. Thank you, sir. My favorite. Jolly Bukaw. Sarap, no? Portobag. Kasal talaga kayo, sir. Paano mo nalaman? Ay, mga chismoso kayo, Na-joke lang. Manay! Kamusta? Salamat Congressman. Ay, thank you. God bless, ha? Tapos ngayon naman, isa sa mga naisip namin para magkaroon ng dagdag hanap buhay or another source of income ang ating mga kababayan sa buong Camarines Sur is nagbibigay po tayo ng itik or mallard duck. Ang binibigay po natin normally is 3 lalaki, 7 babae. After a month or 2, napaparami po yan ng mga beneficiaries. Pwede pong gawing balot, pwede pong ibenta yung itik mismo. Another source of income para mas lalo pong makatulong sa ating mga kababayan sa probinsya ng Camarines Sur. So, samahan niyo po kami.
mission accomplished na naman po. Talagang favorite ko po nakita ang mga ngiti ng mga residente dito sa Barangay Pusok Buhi. Kahit naka-face mask, talaga nakikita ko ng kasiyahan, lalo na yung mga naging beneficiaries ng itik. Asahan po ninyo na tayo lagi po magsisipag, lagi mag-iisip ng iba't ibang paraan para mas lalo pang makatulong sa mga residente at kababayan natin sa Kamsur. Gov. Migs po, Diyos mabalos sa Indoga Boss. Mga togang si Governor Mix Villafuerte, kana probinsya po ng Camarines Sur. Mabelta po kami pagkatapos kan kadakol ng mga hanap buhay. And sa ino itong mga hanap buhay daligdi. Mabelta ta saro-saro unta ng iralaog idol, engineer. Yun na niya, Diretso na. Hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras pong inidara sa indo, kan ako Bicol Party List. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa ring nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na kaligtasan ng ating bayan. Tungo dito, maiging binabantayan ang ating mga border at ports of entry at mahigpit na ipinatutupad ang ating testing and quarantine protocols upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 variant sa bansa. Makiisa tayo sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating border upang matiyak ang patuloy na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng nangangailangan. Protektahan ang ating komunidad para ating kalusugan mabigyan ng seguridad. Ako po si Sena Gayad, Kantaysan, Legazpi City. Sarong benepisyaryo sa irarom kang Ako Bicol Party List Government Internship Program. Dakula po ang sakuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Huli kang magayo na programang ini na nagtao sa kuya nin oportunidad na makanood magtrabaho asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Divine Word College of Legazpi. Salamat po kong saldi ko asin kong Alfredo Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa ring nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kung ang hanap nindo, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments. Apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop.
Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa ring nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Bilang isa sa mga pangunahing susi upang mapagtagumpayan ang ating laban kontra COVID-19, ang ating programa sa pagbabakuna ay umaarangkada na sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Sa kasalukuyan, higit 8 milyon na ang nabakunahan sa first dose at higit 2 milyon ang nakakompleto na ng second dose. Agad na magparehistro sa inyong local government units at magpabakuna kung pagkakataon nyo na. Makiisa sa malawakang pagbabakuna para sa ating kaligtasan ay makamit na. Mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Madali unsa ng oras ay 10 minutes before 11 in the morning. Nadadawag man ako, Noy? Nadadawag man? Salamat. Balikan ko daw itong text digdiyo kasi ito yung mga parantabay. Ay bago pala niyan. So mga nagpi-Facebook live sa tuya, ano daw? Palulayogan ko daw ng good morning. Sa kuyang mga hermana, mga loyalista. Si hermanang Monica Periqui Can Limasol, si Ma'am Dorothy Ibarita Mansi, and si Political Affairs Office of the Congresswoman Josal sa Kongreso, also watching. Thank you so much, Ma'am Dorothy Ibarita Mansi sa pagsuporta sa kuyang sa samoy mga programa asin sa samoy digdi sa RPNDCKI. Salamat na maray po, a million thanks. Ki Seni, Ma'am Jean Royong, also watching. Marilo Garay, also watching. Si Joanner de Villa, nag-watching man, sa ko yung partner digdi, saka si Engineer Abby Toralio. Sabi ni hermana, sira ulo tong Facebook ngayon, minsan ganyan hindi ma-share. Papalit-palit ng style ang message Facebook. Oo nga, minsan ganyan talaga, sister. Iwan ko kay ate, bakit di pumapasok ang share mo sa akin? Oo nga, Good morning, sabi ni hermanang Maureen Medroso. Sabi ni Doña Maureen, good day, Sir Brother Joe, at sa lahat ng mga listeners sa programa nyo po ng RPNDCK. Thank you po and keep safe always. Sorry po, di ako nakatune in kahapon. Kuya Joe, may school na kasi si James sa Ateneo. Nag-student orientation sila kahapon. Need niya po pala.
kasi ang support ng parents. Sorry po. Thank you and God bless. Okay, congrats kay James Andrew ha. Ma-eskwela pa lang siya sa Ateneo Dinaga. Okay, congratulations and advance. Good luck, James. Magandang eskwelahan yan, Ateneo Dinaga. So, digdi man po sa mga text message, basahan ko Giraray. From 0909823704. Sir Joey, why is that before an ordinary citizens like me have to secure NBI clearance, police clearance, before I get a decent job? On the other hand, they allow politicians to run before public office, even though they have pending cases in courts. Public office is a public trust. And the states that unless otherwise proven beyond reasonable doubt, but if you're decent enough, you not your personal interest. Oo nga po, agreement ako po kaya sa emo. Na ang mga ordinaryong namamanwaan na minahanap ng disenteng hanap buhay, trabaho sa mga employer, kadakal requirements nga ning pinagaharagad. Mga NBI clearance, court clearance, police clearance, barangay clearance, transcript record, diploma, kung ano pa, application letter, work experience. Pero ito po daang mga tanong ngayataan ibang mga politiko na kapag kakandidato, although igwasindang an iba, bako man po gabo sa an iba igwang mga pending cases na pinag-aatubang. Na kung tutuuson, although ang iba, dahil pa man na papatunayan sa korte na talagang nakakomite ng kasalanan. Sa mga dagmang o sahot na pinagbabatikal sa politiko, kan sa indaman ng mga kritiko or kalaban sa politika. And sa ibang nasyon po, arog kan Japan, may inaapod duman na Araki guide dito. Correct me if I'm wrong, Sir Joe Tertersinyo, tayo kapag kayo nag-text. Nasa Japan po, ang mga tao duman, igwang inaapod na konsensya sa delikadesa, ang ibang mga politiko duman, nakadakalan nga ni gayod na pag na-iskandalo, na-imbwelto sa mga iskandalo na mga issue, lalo na sa involvement sa corruption or sa kung ano na sa ng iskandalo, halimbawa ng logos ngaya si saro ngayong elected official, nang urakot ngayon sarong elected official sa Japan, o may kung ano pang immoral issues or corruption issues or involvement in drug siguro or kung ano pa na mga makakaraot sa pagkatao, nagkukomiter po ng suicide. Nagpapakamatay. Dinagadan ang saindang sadiri para matapos na sa indang pagkabuhay, matapos na ang istorya dahil sa sobrang kasusupgan. Sa Pilipinas inda lang, kung igwaman na garo ko kahit nabaritaan sa rong retired general, garo nag-suicide man ito dahil inbilto man sa korupsyon. Pero ang mga ex-convict po, sa pagkaaram ko, dahil nagayad pwede na magkandidato, dahil ex-convict na nga ni, unless otherwise, makasecure sindanin parol, para makapag malinig na ang sa indang record sa batas, sa korte, na nabayaran ninda through na preso. Halimbawa sinda, pinagbayaran ninda sa pagkakapreso ninda ang sa indang nakomitir man na krimen. Then maagad sinda ning parol sa government para siguro baka pwede pang pataan ng pagkakataon na makapagkandidato or makapagtrabaho sa gobyerno. Unless itong mga politikong napapatawan po gayod na sentensya or nahusgahan in perpetual disqualification to hold any public office. Na pag ika na silotan in public disqualification to hold any public office, dahil ka na pwedeng magkapugol pa o magtrabaho pa sa arinman na opisina o ahensya kan gobyerno kung napatunayan na ika guilty
sa imong nakomitir na kasalan. Pero kung itong mga kandidato o mga politiko na may mga ipigplanchar o pinagkaso sa sainda, igwa dyan, bako lang sarong kaso ang pigaatubang, may lalawgon pa daw na mag-file kan sa indang certificate of candidacy or to run for any position in the government or elected position. Pagmati ko, depende na po yan kung ansarong politiko, bat-bata na nalawgon or may kasusupgan or mayo talagang supog. Kung bako man bawal sa COMELEC, asin sa batas kan COMELEC, asin sa batas kan sa tuyang eleksyon, na kung pwede pa man itong mga may pending cases makapag-kandidato, siguro aakoon pa man na makapag-kandidato. Pero kung sarong may delikadesa, sarong may pusong masusupgon o lalawgon na masusupgon sa publiko, sa mga kasong pinag-aatubang mo, although da pa man napapatunayan, kang korte na guilty or not guilty, or da mo pa man nalilinigan, ang sa imong sadiri sa mga akusasyon sa imo, pagmati ko, depende na po yan sa individual person o politika or politiko kung maatubang liwat sa paghagad ng mandato sa mga elektorado. So inabot na po ako ng oras sa pamaaram. Salamat Mr. Joter Teusinio sa mga reaksyon, opinyon sa laog po kan sa tuyang programa. Sa gabos na nag-participate, sa gabos na mga nag-watching sa tuyang programa, sa mga nakatutok sa mga transistor radio ninda, a million thanks po. Mapasatoy ang bidisyon na biyaya kan sa tuyang mahal na Diyos, uro aldaw, itauman sa tuya ang kaumayan sa mga kahilangan, pagkakan sa uro aldaw, asin mga pangangaipot. God is good talaga all the time. Kaya always pray na sana pirmi kitang nasa maray na kamugtakan. Salamat! Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno relevant